Maret 2022, kita masih diberikan kesempatan dan kesehatan untuk hadir di tempat kita ini untuk melaksanakan suatu acara peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443 Hijriah. Salawat dan taslim kita kirimkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi sebagai suri teladan bagi kita semua, yang insya Allah pada malam hari ini kita akan mengingat kembali tentang perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam menjemput salat di Sidratul Muntaha. Hadirin wal hadirat yang kesemuanya kami hormati, untuk mempergunakan waktu dengan sebaik mungkin dan seefisien mungkin, marilah kita membuka acara kita ini dengan mengajak para hadirin membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443 Hijriah dengan tema mengaplikasikan nilai-nilai salat di dalam kehidupan kita sehari-hari, yang insya Allah akan diuraikan langsung oleh Al Ustaz Muhammad Yunus, S.Sos., M.Ag. Al Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos., M.Ag. Kepada Al Ustaz dengan segala hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatan kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Sabar kalau jangan ganjal. Tidak ada api ini. Jangan ganjal ini. Iya. Masya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin. La haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Isra wal Mi'raj, wabil khusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj, dari ibu-ibu majelis taklim, para imam dan pegawai syara, seluruh hadirin wal hadirat yang sempat hadir di tengah-tengah kita, para pejabat pemerintah yang sempat hadir, dan seluruh jamaah masjid yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitongenna, iyako to mabbicara peristiwa Isra dan Mi'raj. Sitongenna engka dua. Peristiwa Isra, iyani ipallaleng penninna Nabitta pole Mekkah ke Madinah, nappa ibawa lao Bukit Tursina, nappa ibawa lao Baitul Lahmi, 13 kilo sebelah selatan Masjidil Aqsa, kemudian dibawa ke Masjidil Aqsa di Palestina. Jadi, iyaro Nabitta mallaleng, de' nalangsung. Itu eppa onrong nonroi leppang Nabitta. Tapi narekko ibukkai kitta sejarah e, Nabi pura ipallaleng okko Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta bawang. Nabi Musa ipallaleng sibawa Nabi Harun. Kemudian Nabi Lut juga diperjalankan oleh Allah. Tapi tidak Mi'raj, hanya Isra. Iya tosi Nabi e leipami'raj, tapi tidak Isra, Nabi Isa. Langsung yakka menre okko langi'e di langit kedua. Tapi Nabitta selain Isra, dia juga Mi'raj. Pak, iya ko makkeda Isra berjalan di muka bumi. Iya ko makkeda Mi'raj, natembus langi'e. Makanya, makkeda memang tomi Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram." Jadi, asra itu diperjalankan. Jadi, tania memang to alena mallaleng. Iyaro jang dindingnge, Pak, iya ko jang dindingnge maccenne secara normal, akkaduami maccenne dalam 24 jam. Tapi narekko panitia masigi e putai, namo akkasiratu jaji to. Jadi, iya ko alena mallaleng, mustahil melewati batas. Tapi narekko ipallaleng iyaro jangnge, maka berapapun bisa. Rasulullah itu tidak berjalan, tapi diperjalankan oleh Allah. Makanya nulle tembus. Makkokkoe lagi, Pak, bisa. Narekko engka tau okko Mekkah, naisuro mapvideo call lao Soppeng, pasti langsung tembus. Padahal degaga kabalna, langsung bisa mendengar suara sibawa wajah. Itu dengan menggunakan satu jenis cahaya dari sekian banyak cahaya yang ada. Makanya secara ilmiah boleh terbukti. Tapi engka cidi peristiwa marejjing nawahasaka tau Aceh makkokkoe, nasaba de'pa nulle runtui pabbunganna. Kega iyaro peristiwa Mi'raj. Nasaba makkedai ri lalenna dallelena agamata, nani langit yang paling dekat. Jadi iyaro langi'e kaminang macawe'e okko lino dihiasi dengan bintang. Bettuanganna ballo-ballona bintang. Iyanaro langi kaminang macawe. Iyanaro idi itaero. Iyanaro langi kaminang macawe, berarti itu langit pertama. Makkedai ahli astronot e, iyako engka pesawat wedding ipake okko lino, naipalari menre lokkoro bintang yang paling dekat dari bumi. Jadi engka bintang paling macawe okko lino, iyako to melo lokkoro, na engka pesawat ipake pada lessinna cahaya iyaro pesawat e, 100 pa taung yallalengi nappa wedding idapi. Nappai langit pertama, de'pa na langit ketujuh. Makanya lettu iya essoe tidak ada yang bisa memecahkan itu. Yang jelasnya, iyako Isra sudah bisa dipakai logika, tapi ko Mi'raj harus menggunakan kalbu, iman, teppe memang topa ipake. Nah, iyanatu nakkeda Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Iyaro sempajangnge mi'rajna tau mateppe'e. Tapi saya tidak mau bahas tentang pendekatan tasawuf dalam peristiwa Mi'raj. Istilahnya, engka nabahas tau panrita pahakikie, makkeda iya memang to narekko yalengngi teppe tauwe namacawe ko Puang Allah Ta'ala, ada pintu yang bisa dibukakan oleh Allah, namanya kasyaf. Dan itu bisa berbolak-balik, bisa mengetahui informasi. Makkiro. Jadi, tapi de' ubahas iya, nasaba namo pattasawuf e maderri to jangeng ko iyaro melo nalallu matteru. Makanya, kita hanya mengambil yang standar secara normalnya, makkeda iya marepe ipahami secara syariat. Makkeda iyaro Nabitta, yala ko Mekkah, dibelah, makkedaki operasi, nappa yala jantunna, dibersihkan dengan air Zamzam. Iyaro atinna Nabitta de'na macarepa. Sehingga makkedai ulama pahakikie, sitongenna atinna Nabitta tidak dibersihkan, cuma ditambah hikmah. Iya ko engka aga-aga, Pak, melo siruntu Puang Allah Ta'ala, makkedai bahasa modernna di-upgrade. Iya ko engka aga-aga melo ipatama ko komputer e namariawa memorinna, lamba loading-i, sehingga di-upgrade supaya wedding itama. Makkiro. Jadi iyaro Nabitta nasaba meloi siruntu Puang Allah Ta'ala, mesti ditambah hikmah. Nabi Musa lagi disuro mappuasa 30 essona. Cuma malanggarmi Nabi Musa, iyampa isuro pagennai 40 essona. Jaji iyaro Nabi Musa makkedai Puang Allah Ta'ala suro ko malaikat, "Appuasako 30 essona, kemudian baru bisa berbicara langsung dengan Allah di Bukit Tursina untuk menerima wahyu." Tapi iyaro Nabi Musa mappuasai, ciddi bawang ipodangi, "Jangan sampai engkau membersihkan gigimu." Aja lalo mupaccingi isimmu, biarkan. Tapi mappuasai 22 essona mappuasa, takko morai Nabi Musa, nimmaui sumpanna makalele baunna. Dia mengambil ranting kayu, reppoi takkeju, nappa nagosokang isinna. Dari situlah awalnya ada dikatakan dengan siwak. Tapi gara-gara pelanggaranna iyaro, naisuro tambai puasana mancaji 40 essona. Jadi dia puasa 40 hari. Nappa wedding sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Nabi Adam, wettunna yaddempereng lao ko suruga, 40 essona, 40 wenninna suju, nappa itarima toba'na ri Puang Allah Ta'ala. Massalawa tongeng lao ri Nabitta, nappa itarima. Itu 40 hari juga. Nabi Yunus, okki lalenna wettanna balewe, wettunna luppa pole ko kappala'e, pa nasalai umma'na, maka dia juga di dalam perut ikan selama 40 hari, 40 malam. Magi na 40 manengngi? Di situ ada rahasia, Bapak Ibu sekalian. Makanya bilangan 40 itu bukan bilangan sembarang. Makanya kata panrita makkeda, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Narekko meloko itarima paddoangemmu, illau doakko 40 essona, 40 wenninna, jangan mengganti doa. Pa engka tu tau, Pak, esso Sining millau sepeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika'e mapeddi ulu to. Pa iyaro malaika'e mallaporo esso Kamisi. Makanya Nabi itu berpuasa pada hari Kamis. Karena di situ ibadah dilapor. Iyako Siningngi, nasaba esso-esso jajiangenna Nabitta dan wahyu pertama turun itu hari Senin. Makanya kata panrita makkeda sebenarnya bukan puasa sunnah itu puasa Senin. Yang puasa sunnah di situ adalah puasa sunnah hari kelahiran. Jadi esso aga idi tajaji? Satu, satu, iya. Jadi iyaro Nabitta mappuasa esso Sining nasaba esso Sining najaji. Makanya Nabitta itanai magi tappuasangi esso Sining, makkeda Nabitta nasaba saya lahir hari Senin. Esso aga idi tajaji? Yako makkedaki esso Salasa, maka puasa hari Salasa. Karena sunnahnya di situ puasa pada hari kelahiran. Kecuali hari Kamis. Makanya ero tau panritata nala manengngi. Makkeda iyako engka tau mappuasa esso ajajiangenna, esso aja najaji mappuasai, maka orang itu mengikuti Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Tapi iyako engka tau mappuasa ko Siningngi, namo de na esso Sining najaji, tapi mappuasa ko Siningngi, makkeda tau panritae, maka orang itu berpuasa sunnah hari kelahiran Nabi. Dua-duanya dapat pahala. Tapi aga barakkana narekko yappuasangngi esso jajiangengnge? Jarang tau mappuasangngi, Pak, hari kelahirannya. Iyana engka tau mappuasangngi esso jajiangenna, degaga lasa wedding solangi watakkalena. Itu barakka. Ini makanya rata-rata ulama yang puasa pada hari kelahiran itu de' nakenna mani lasa, palingan ko demam mi kennai, bolo mi, semma bolo mi kennai. Tidak akan kena penyakit yang berbahaya. Barakka'na iyatu mappuasangi esso jajianna. Cuma idi maderri de' bisa makkeda esso aga tajaji. Pak guru e passikolangi malengngi tanggal kelahiran. Saya saja yang masih agak sedikit muda itu sudah keliru tanggal kelahiran. Pak, iyaro iya ko kokku ijazah e 12-12. Jadi tanggal 12 uleng 12, 1983. Tapi kalau pas itu menuju hari Senin, padahal saya lahir hari Rabu pagi. Jadi salah memang itu tanggal. Jadi makanya iya ko taissemui tanggal kelahiratta, makanja ladde tapuasang. Iya ni ko de' tissengi cukup puasa hari Senin, kemudian berdoa kepada Allah minta berkah supaya kita bisa mendapatkan keberkahan untuk disembuhkan dari penyakit narekko engka, terhindar dari penyakit. Itu barakka'na sitongenna puasa Senin. Kemudian bilangan 40, makkedaka onna iyaro 40 sitongenna engka rahasia nakandung. Iyatu ampai Nabitta makkeda, iya ko engka tau massempajang to mate, usahakangngi jumlah jamaah 40. Itu hadis. Safnya tiga supaya ganjil. Jamaah 40. Magi na 40? Makkeda Nabitta, iya ko gennai 40 ummakku sipulung-pulung, pasti salah satu mereka ada yang menjadi kekasih Allah. Engka tau okko tu napoji, tau napoji Puang Allah Ta'ala. Iya naiya millau doang, itarima paddoangenna. Makanya Imamul Ghazali dan Imam Asy-Syafi'i dalam fikihnya mengatakan, de' naessa sempajang jumana tauwe narekko de' nagenna 40 jamaah mukim yang melaksanakan sholat Jumat. Kenapa 40 lagi? Karena itu tadi dikhawatirkan kalau doanya tidak mustajab. Koni sitongenna nilai-nilai agama itu ada yang masuk ke bilangan. Kemudian, Nabitta didampingi malaikat. Jadi iyaro ibawai lao Madinah, naisuro massempajang dua rakang, selesai massempajang, makkutani Nabitta, "Onrong aga i Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Okkono matu malaikat dapura Muhammad." Dan di situlah didirikan Masjid Nabawi. Onronna Nabitta ro massempajang. Kemudian melanjutkan lagi perjalanan, ibawai lao ko Bukit Tursina atau disebut dengan Gunung Sinai. Isuro massempajang dua rakang. Makkutani Nabitta makkeda, "Onrong aga Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa menerima kitabnya. Dan di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah." Napatterui pallalangenna Nabitta, ipaleppangi ko Baitul Lahmi, Betlehem. Naisuro massempajang dua rakang. Selesai massempajang Nabitta makkutanai, "Onrong aga Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Okkoni Isa bin Maryam lahir." Onronna jaji Nabi Isa. Jadi iyatu Nabitta selesai di situ, dibawalah ke Masjidil Aqsa di Palestina. Alena isuro mancaji imang, 24 nabi dan rasul menjadi makmum di belakangnya. Ciddi ba tau tuo, Nabi Isa bawang. Pak, de' tu namate Nabi Isa. Hanya diangkat ke langit. Nanti di akhir zaman akan turun bersama dengan Imam Mahdi. Kaya yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baydha fi yaumil jum'ah. Itu akan turun dari manaratil baydha pada hari Jumat. Dan akan sholat Jumat bersama dengan Imam Mahdi. Makanya, ko makkedaki iyaro merajae sempajang itarima, cocokni. Tapi iya ko makkedaki iya maneng engka parenta sempajang pole mani mammeraja Nabitta, keliru. Apa massempajang memenni Nabitta sebelum ipameraja. Kan leppang memenni massempajang, leppang okko Madinah, leppang okko Baitul Lahmi, leppang okko Bukit Tursina, massempajang okko Masjidil Aqsa. Kemudian sininna nabie, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Zakaria, Maryam, massempajang maneng. Jadi iyatu sempajangnge tania pakkasiwiang baru, mappammulai nutus Puang Allah Ta'ala yasengnge nabi dan rasul, engka memang nasempajang nassurong. Cuma maddupa-dupami sempajanna. Engka sempajang tettongi bawang, mangillau lao ri Puang Allah Ta'ala degaga rokokna. Iyanatu sempajanna Nabi Isa, iyatu ampai karistengnge makkeloni bawang matteru de rokok. Jadi engka to sempajang tudang mi bawang. Maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, ri lalenna natudanna nakkasiwiang lao ri Puangnge. Tapi Nabitta sukku, tettongngi, rokoi, sujui, nappa tudang. Magai? Pitu langi nonroi Nabitta lette, dan setiap langit, langit pertama, malaika'e tettommi mappammulai pancaji, lettu kama lino, tettommi bawang makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyakko langit kedua, roko tosi matteru malaika'e, siroko-rokona de nengka natokkong gangka kama lino. Tuli massikkiri maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala makkasiwiang. Di langit ketiga hanya sujud. Jadi pitu garakanna sempajangnge, pitu to langi nola Nabitta, pitu to rupanna pakkasiwiang malaika. Iyanatu nakkeda tau panritae, garakanna sempajangnge sitongenna sempajanna malaika. Iyanatu ampai yasengnge sempajang tellupa nacocok, engkapa baca, engka paringerrang, engka garakan. Iyako bacami bawang degaga paringerrang, degaga garakan, maka de tauwe sikkiri. Iyako paringerrang bawang degaga baca, degaga garakan, maka de tauwe tapakkoro. Iyako garaka bawang degaga baca, degaga paringerrang, maka de tauwe gerak badan. Tega natapake. Jadi natu nakkeda naleppakengngi lila nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba paringerrang, natettongengngi lanroale nasaba pangkaukeng. Jadi iye nasempajammo berarti engka iye tellue. Iyako saliwenna iyaro tania sempajang. Wedding jaji tapakkoro, wedding jaji sikkiri. Iyako engka tau makkeda sempajakku ciceng cuku ciceng cenga na jaji, tania tau massempajang, iyatu tau tapakkoro mi. Iyako makkaliccuami bata petta-petta degaga nabaca, tau gerak badan iyatu. Makkonitu, iyanatu ampai makkedaki inna sholati wa nusuki. Engka inna sholati sitongeng-tongenna sempajakku, wa nusuki dan ibadahku. Lengngi ibadah, lengngi sholat. Sisala, aja tapasigaru. Iyako to pura massempajang, to monro massikkiri-sikkiri, itu ibadah, tania sempajang. Apa iya sempajangnge ibukkai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Yolona katabbere tania sempajang. Makanya iya tuniae weddingngi pabbicarogi. Nasaba tania sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Iyako engka tau pura mabbere selleng, nappa nasappuru rupanna, engka memang to haddese'na, aja tapasalai. Iyako engka makkeda degaga haddese'na, tasuro lao bolae de yabbukkarengngi kitta'na. Pa engka tu tau pa naseng bid'ah, tidak ada dalilnya. Padahal de nengka nabacai. Iyako de nengka taruntu akkeda bawammi, depa gaga dalilena uruntu, aja takkeda degaga. Apa iya maega makkeda degaga, padahal de nengka nabacai. Saya punya kitab itu ensiklopedia hadis Nabi, 600.000 haddese'na Nabitta. Saya hatamkan itu sampai tiga kali. Maega tau pa makkokkoe, pendapatna mi bawang naseng cocok. Iya najamai tauwe salamana. Iya na magala mappagewa makkoe. Kita di Sidrap temukan masalah seperti ini. Maraja wana, tapi makurang baca. Iya. Tapi makko metipa, iya nengka tau cedde paddissengenna magala mappagewa tu. Iya nengka tau cedde paddissengenna makkotiha. Iya nengka tau dena majokka, magala mappasalah. Magai, nasaba makurang paham. Iyanatu nakkeda gurutta, ko siddimi muisseng, mappangewakko, apa iyana de napada muissengngi muasenni sala. Iyo poko megai muisseng tu de muappasala, pa makkadongka metto makkoro. Nah, iyani je tu nasala ku iyani jamai bahasa jasa tuju, iyana jamai te salamana. Aja na to mabela pa, sollina bawa sempajangnge liman rupa. Engka makkai limanna sillempu salengkana, engka to nakkabang lima riawa, engka to malliweng lao benre, engka to kutujunna dodo cilinna, engka to sillempu bawa kupido cilinna, kigana mega pake. Maddaka engka mariase, engka to monri benre cedde okkoe, engka to monri tengnga, engka to mariawa, engka to mallempu bawa. Pada-pada engka haddese'na. Makkeda haddesa palessu kaba, tania, haddesa esso. Makkeda wita Nabitta massempajang okki yolona Ka'bah, de napaddaka limanna mallempu bawang. Makkeda Ibnu Umar, massempajang sibawa Nabitta, Nabi menarik tangannya tangan kanannya sedikit agak ke kiri, naletakkan di jantungnya. De'na kuyawa, ko kimoro nataro. Makkutana makkunrai, makkeda, "Iya ga idi makkunrai ko to massempajang pada-pada matoga rone ko takkatabbere, yakkaga lima menre?" Makkeda Nabitta, "De', pasilempu iko limammu sibawa salengkamu, parapai sikkumu ko benremu." Jadi itu makkunrai ko takkatabbere, makkuami, de' naliweng lai yase. Engkapu tu oroane massempajang, makkuae. Sempajang makkunrai mi itu najama. Makanya di aroanewe hadis fi'li pake, aja na hadis qauli. Iya makkunrai hadis qauli, maka magi nengka. De' nengka nakatabbere makkua Nabitta ko untu aroane he. Menre yase, dallelewe manessai makkeda tabbukka sikkuna Nabitta, wedding naola bembe pallawangenna kalepa'na. Anak bembe, sujui makkoto, tabbukka to. Iyepi di makkunrai na rapai ha. Rokoi makkunraie, mariawa toi ulunna na uttuna. Iyaro anewe mallempui bawang lekke'na. Engkapo aroane uruntu paroko, nadapi kecil-kecilna monro limanna. De' naroko itu makaliccuani. Tabedakanni. Harus dipahami betul, Pak. Kemudian, iyaro Nabitta ketika melintasi langit pertama, siruntu'i Nabi Adam. Menre ko langit kedua, siruntu'i sibawa Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Menre langit ketiga, siruntu Nabi Idris. Menre langit keempat, siruntu Nabi Yusuf. Naik ke langit kelima, siruntu Nabi Harun. Naik ke langit keenam, siruntu Nabi Musa. Menre ko langit ketujuh, siruntu Nabi Ibrahim. Nappa yase'na langi engka ciddi alam, namanya Baital Ma'mur. Onronna malaika'e mattawafa. Engka Baitullah koro, silempu bawang Ka'bah ko Mekkah. Makanya orang yang tawaf di Mekah itu tembus ke Baital Ma'mur. Makanya doa di situ mustajab. 70.000 malaikat itu bergantian tawaf. Maccenni okoro. Dan itulah yang gantian turun ke bumi. Makanya itu ampai ko subui dua malaikat siruntu. Malaikat penjaga malam engka mopi. Malaikat penjaga siang noni, siruntui dua kelompok malaikat. Makanya makkeda Nabi, salat subuh itu disaksikan oleh para malaikat. De gaga sempajang, Pak Bu, de nasaksikan malaikat. Kaga sempajang de nasaksikan malaikat. Nasaksikan mana? Tapi magi na sempajang subuh dikhususkan? Nasaba dua kelompok malaikat ketemu. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang persis ketemu di situ. Makanya doa di waktu subuh mustajabah. Yang kedua, sedekah subuh itu luar biasa. Magai, nasaba memang dua kelompok malaikat ketemu. Makkitu sitongenna. Makanya itu sempajang subuh marejjing ko tania tau mateppe jamai. Makanya makkeda gurutta Profesor Doktor Hamka, iya ko meko mita selleng, iya ko malleppa itai mulo. Kamana ko 10 selleng. Tapi iya ko meko mita tau mateppe, iya ko subuh mulo masigi, muruntu tu. Pada de dagang tau malleppa sibawa tau massempajang subuh. De. Jadi okki tu gurutta Hamka makkeda, de tu misseng. Makkeda, iya metto kita liti, Pak, ai maraji-raji memang. Salat yang paling berat dilakukan kecuali orang yang beriman adalah salat subuh. Maraji memang. Nasaba manyameng tinro. Magi na manyameng tinro? Karena di situ malaikat turun. Dua shift malaikat ketemu. Jadi manyameng pappeneddingnge. Nah, iyatu ampai, Pak Bu, narekko okki masigi e tauwe, tappa cakkaruddu ko tamai. Tappa memang tinro, macekke pappeneddinna, karena di dalam masjid itu energi malaikat itu ada. Nah, iya ko isaliwengngi, nah, madadi tu ampai ko kui bola rondangnge, cia matinro mata lettu ele, makkanda de nacakkaruddu. Tapi iya ko ki masigi nampai sitengnga jang ustaz e maccarama, tappa cakkado. Engka lalo tau, Pak, nappai makkeda pakkatobba, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ai, makkapajja memanni. Iya pada pesa di ko makkeda pakkatobba, "Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim," monto iya tu. Sikontak memang to. Jadi, makanya beratnya itu, karena itu malaikat. Kemudian, naik ke Sidratil Muntaha, kemudian lanjutkan. Kan Jibril makkedani, "Eh Muhammad, atterruno. De naudampingiko, gangkami iya tugasku." Jadi malaikat Jibril itu hanya sampai ke Sidratil Muntaha, hanya sampai ke Baital Ma'mur. De natterru layase. Makkedani malaikat Jibril, "Atterruno Muhammad." Jadi iyatu Nabitta tarima sempajang, de nidampingi, hanya sendiri. Degaga malaikat dampingi, degaga, degaga. Namo buraq e, deto natterru menre. Gangkani okko Baital Ma'mur, gangkani okko Sidratil, apa sana? Baital Ma'mur. Maka naiklah Rasulullah ke Sidratil Muntaha. Dena nidampingi. Matterru layase ke alam istawa. Makkedai gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma, alam istawa itu adalah alam pena. Biasanya alam pena, alam memori. Sininna peristiwa yang kayak kejadian okko lino sampai akhir zaman di situ ada. Dan di situlah Nabi diperlihatkan. Nah, makanya koni itu nabbere selleng Nabitta, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Iyanatu ko tahiyya itu. Jadi, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Makkedai Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." So, nappa massahada Nabitta, malaika'e na makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." De napake sayyidina. Makanya ko massempajangi dibaca salawa'e, ya ko engka tau baca itu, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad," maka cocok ya. Ya ko nabaca, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," ya de nasalah. Maka kira monro bedana. "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad," itulah salawatnya malaikat. Tapi magi mitani Sayyidina, nasaba mappakkiadeki lao Nabitta. Pada bara kelebarkanna, ko millauka wae rinung, talengnga wae na sikaca, napenrekengnga wae sikaca. Mengambil air satu gelas atau satu botol, tapenrekengnga tapalenna iyo koe, maka itu melaksanakan perintah. Tapi iya ko millauka wae, kemudian malaki wae, kemudian malaki lepa-lepa, tapatadangi yawana, nappa tapalenna, maka itu mappakkiada yasenna. Allahumma sholli ala Muhammad itu melaksanakan sesuai dengan apa yang ada di teks. Tapi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad mappakkiada di lalenna sahada. Salawatna lao ri Nabitta. Jadi bedanya sedikit. Maka de nawedding ipasala iyatu ko engka tau tari Sayyidina. Karena banyak yang menganggap itu adalah kemusyrikan, padahal dia tidak memahami kaidah. Nabi Yusuf lagi itu digunakan, menggunakan kalimat Sayyidina kepada. Makkedai gurutta biasa Kiai Sanusi Dahlan, makkedaka, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad," naseng. Magi na Muhammad muteppu. Aja na Muhammad, tari Sayyidina. Apa iya tu Muhammad maka ega? Muhammad Akbar, Muhammad anu maka tu ega Muhammad. Iya ko mutari Sayyidina, manessani Nabitta najello. Tania na, de na mungkin tania Nabitta najello ko mutari Sayyidina. Ko makkedaka, "Allahumma sholli ala Muhammad," Muhammad ega. Maega tu Muhammad. Jadi ko makkedaka, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," manessa Nabitta najello iya tu. Degaga lianna. Jadi ero gurutta no. Jadi hanya begitu caranya menegur secara halus. Makanya silakan pakai. Nasaba iya tu salawat e dua rupa. Engka salawat lokko Nabitta yang lahir di Mekah. Tapi engka tu salawat lokko Nabitta yang tidak lahir di Mekah. Kega? Yang lahir sebelum Adam diciptakan. Iyanaritu yaseng salawat Nuru Muhammad. Pak, iyatu Nabitta dua, engka Nuru Muhammad, engka Nabitta, mallahiranna Nabitta. Iyako Nuru Muhammad makkedai Ahmad, iyako Nabitta makkedai Muhammad. Nah, iyanatu ampai alipu ko tettongngi massempajang, hurupu ha narekko rokoki, hurupu mim narekko to suju, huruf dal narekko to tudang, okina iyatu Ahmad. Jadi yasengnge sempajang Nuru Muhammad. Alipu tettong, ha roko, mim suju, dal tudang, makkeda okina Ahmad. Watakkalewe na massempajang. Ulue mim, aroe ha, pinggul e mim, ajewe dal, makkeda okina Muhammad. Iyanatu nakkeda Ahmad sempajang, Muhammad massempajang. Jadi, iya, makkeda niga iyaro Ahmad, yasengnge Ahmad Nuru Muhammad. Iya kokki watakkale to makkeda rahasia. Yasengnge rahasia iya matotu Nuru Muhammad. Iya matotu bapakna ruwe. Ambo'na ruwe itu Nuru Muhammad. Iya ko ambo'na watakkalewe, iyanatu koe lino. Makanya ada yang ditiupkan oleh Allah, "Wa nafakhtu fihi min ruh." Ada juga yang memang diciptakan. Tega? Yang diciptakan itu adalah min sulalatin min tin. Itu beda, Pak. Makanya ko mate tauwe, jiwanya yang mati. Makanya dikatakan kullu nafsin za'iqatul maut. Di situ nafs, jiwa. Ada yang tidak mati. Kega? Wa nafakhtu fihi min ruh. Itu yang tidak mati. Makanya tauwe ko mate itu watakkalena mi leppe, ruhnya masih ada yang ditiupkan itu. Lari lokko itu pahalae matteru. Iyanatu nangka yaseng baca doa riala. Apa iya ko watakkale sibawa ruh sigabung, makkedaki tau. Iya ko leggai ruh na watakkale ba to makkeda wuju. Iya ko ruh bawa to makkeda wariala. Jadi sitongenna iyatu paddoangeng lokko ruwe, yasengngi baca doa wariala. Tania baca doa wuju. Paham ya? Tania baca doa wuju, iyanatu wuju e buru watakkale, tapi engka ko watakkale na buru kega sulbiah. Tulang ekor itu tidak akan hancur. Dan dari situlah nanti diciptakan kembali. Jadi engka tu ko takkale, iyanatu ampai teddeng iyatu ko melo i mate tau. Iyanatu nakapesa i tau biasana makkeda, "Oh, de digaga." Pa itu tanrana tau mate 17, manessa, tapi aja no bahas ya. Masih lagi mate. Kemudian, iyaro ampai Pak Bu, Nabitta naik, iyanatu nakkeda Imam Ja'far dalam kitab Al-Barzanji, "Anta nurun fauqa nurin." Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu cahaya di atas cahaya. Nasaba magi, malaikat Jibril kan cahaya. Ini sudah masuk Isya ya? Isya. Sudah. Oh iya. Saya mohon maaf tidak terlalu jauh lewat, nasaba ada acara aku sesudah Isya, Pak, di sini. Isra Mi'raj ulang. Jadi, sebenarnya ini jadwal saya tidak mau terima. Nasaba saya kemarin langsung dari Kalimantan, kemudian ke Bone, baru kembali ke Makassar lagi, baru jadi bolak-balik. Jadi ini malam dua. Sebenarnya saya mau gunakan sebagai waktu istirahat untuk ini. Tadi dari Enrekang, kemudian tembus ke Pinrang, baru ke sini. Jadi, demi menjalankan amanah umat. Nasaba nappa nasedding maraji-raji meraja. Ya biasa ko nadati di pertengahan uleng Sa'ban, cappuni Isra Mi'raj. Iye merajaku gangka tanggal 26. Iye, ku jadwalna sidina Pak Ustaz ini tanggal 27 pengajian menjelang bulan suci Ramadan. Di Ramadan saya langsung 2 hari sebelum Ramadan saya harus ke Timika, ke Wamena. Nah, pesawat biasanya susah masuk. Jadi, makanya upasengi saya hanya memanfaatkan waktu antara maghrib isya ini, tapi rogi ko dega talolong. Makanya meka malingi barakka. Jadi ro Nabitta wettunna pura natarima sempajangnge, noi laiyawa, siruntu Nabi Ibrahim, engka pasenna Nabi Ibrahim. Kan makkeda Nabi Ibrahim, "Muhammad, aga mupoleang?" De nakkeda Nabi Ibrahim, "Aga muita?" Makkedani, "Aga mupoleang?" Makkeda Nabitta, "Sempajang." Naseng siaga? Kada 50. Itu gare Nabi, Pak. Pole siruntu Puang Allah Ta'ala, makkedani, "Aga mupoleang?" Jaji na makkumi matiaro kapang, engka tau lao Malaysia. Narewa lao Soppeng. Tappa makkedani, "Aga napoleang?" Naseng Milo. Engka tau Soppeng, okko Soppeng, melo lao Malaysia, lettu Malaysia, aga nakkutana tekko Malaysia, kada aga napoleang, yanu pole Sulawesi, naseng baje. Engka tau lao Mekka narewa pole umrah, aga napoleang, naseng salisapa, sujadang, pincu, cilla, bilang-bilang. Pak, iya mettomi ro, de nakkeda, "Aga mupigau okkoro? Aga muita?" Makkeda, "Aga mupoleang?" Iyanatu nakkeda ole-olena meraja e sempajang. Ka iya mettomi ro nakkutana, "Aga mupoleang?" E sempajang. Iyanaro ole-olena. Ole-olena passompa e lino. Ka makkuamiro. Jadi iyaro malaika mo nabi, makkutomiro pakkutana, makkeda tomi, "Aga mupoleang?" Naseng sempajang, siaga? 50. Aga naseng Nabi Ibrahim, "Eh Muhammad, assalangenna." Assellengengnga okko umma, ko najama muya. Makanya dibaca kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Jadi sellenna Nabi Ibrahim, kama barakta ala Ibrahim, pake Ibrahim lagi. Magai, nasaba napau meto Nabi Ibrahim. Iya ko natarima mui sellekku Muhammad, bettuangenna ko nillau doangeng mokka Muhammad, sitengnga pahalana passidekkaku taroangeng ko suri monri. Aga passidekkana Nabi Ibrahim, Pak? Iyatu Nabi Ibrahim pura millau doang. Eh, Puang, alenga kesempatan meloka panre maneng sininna umma'mu, sininna atammu, mappammula essoe gangka kama lino. Wettunna mopa Nabi Ibrahim mancaji nabi. Alenga kesempatan meka panre maneng sininna atammu, mappammula essoe lettu kama lino. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Saya akan kabulkan permohonan." Iyanatu nisuro malaikat Jibril tama suruga, mala kapuru sikemmo. Nappa yaleng Nabi Ibrahim, taburkan ke laut. Iyanatu nabbeang lao tasi'e. Makanya itu menjadi garam. De tu gaga tau de nanre tejjeng. Tu barakka. Jadi iyatu tu Nabi Ibrahim nasidekkai maneng, esso-esso tanre passidekkana Nabi Ibrahim. Passossoi manre pejje. Nah, lettu kama lino de gaga tau de nanre pejje, Pak. Nasaba itulah doa yang dikabulkan oleh Allah ketika Nabi Ibrahim meminta. Tapi kebarakkaan. Engka to ko kitta Imam Ghazali, nanigi-nigi tau manre passidekkana Nabi Ibrahim sebelum nanre-nanre, maka dia akan cerdas sebagaimana cerdasnya Nabi Ibrahim. Iyatu ampai, Pak Bu, sunnakengngi sebelum makan, makan garam dulu. Iya. Anreki pejje cedde, nappa manre-nanre. Selesai itu makan garam sedikit baru minum, atau selesai minum makan garam sedikit. Aga barakka, maka cerdas orang itu. Engka anakta meloki ko macce massikola, iya kita pakai. Yang kedua, iya ko engka tau manre pejje cedde nappa manre-nanre, tidak akan keracunan makanan. Itu tu barakka. Karena itu yodium asli. Kemudian yang ketiga, dalam kitab Mabadi Azaz, iya ko engka tau manre pejje cedde nappa manre-nanre, dan setelah itu makan garam lagi sedikit, maka dia tidak akan pernah lemah syahwat. Itu barakkana. Jadi itu pejjewe makanja. Cuma banyak orang yang tidak menggunakan itu. Setelah itu Rasulullah turun, ketemulah dia dengan Nabi Musa. Makkutana Nabi Musa, "Aga pole Muhammad?" Nasa sempajang, ada siaga, nasa 50. Makkeda Nabi Musa, "Jolo-jolo Muhammad. Ummakku lagi malampe umuru'na mawatang, siladde jamai ko seko itu, apalagi ummakku." Nala tongengngi deceng, Pak, nengka Nabi Musa, Pak, kene iya 50 lettu okko idi manrasa, Pak, bang. Depa natudang okko bolana namelo sirewa, Pak. Pak, ka 50 malo lisu. Makanya berkat sarannya Nabi Musa naik minta kurang Nabi selalu bolak-balik. Akkaserai Nabitta malo lisu tu likurani tallima. Lima mani, makkeda Nabitta Musa. Lima mani, de nawenre. Makkeda Musa, "De, enreko Muhammad, ilaui." Duana. Makkeda Nabitta, "Ide, menreka natoli tallima nakurangi Puang Allah Ta'ala, na lima mani, iya ko menreka cappu." Ah, dari situlah Nabi Musa tersenyum, kemudian dia meneteskan air mata. Aga nasa Nabi Musa, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah." Inilah alasannya Nabi Musa menyuruh Nabi bolak-balik. Nasaba iya Nabi Musa de nengka naitai rupanna Puang Allah Ta'ala secara langsung. Nasaba sempat bicara ni sibawa Puang Allah Ta'ala, tapi de nitai rupanna, pada makkeda marradiomi, de na televisi. Makanya dia akali Rasulullah, karena Nabitta mi nabi siruntu Puang Allah Ta'ala secara langsung. Makanya dalam hadis itu Nabi mengatakan, kelak di hari kemudian orang akan melihat wajah Allah seperti cahaya bulan purnama. Makanya Nabitta melihat langsung wajah Allah. Makanya Nabi Musa nasaba de nengka nitai rupanna Puang Allah Ta'ala, nangkalinga mi saddanna, mallau lisu Nabitta siolo Puang Allah Ta'ala. Makanya ketika Nabi mau turun dia mengatakan, "Ahmad Ruhullah." Artinya, di dalam nurnya Rasulullah saya melihat wajah Allah. Iyanatu nakkeda Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Paddissengengngi, nanigi-nigi tau ko tudangi pakkatobba ku mimbara'e untuk mengambil khutbah kedua, nakarawai arona sebelah kiri dengan tangan kanan, nappa nabaca iyatu, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah," maka orang itu akan langsung dikenali kelak di yaumil akhir oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.